Se triunfa con lo que se aprende. Porque nadie sabe todo en el momento de comenzar algo. Y quien quiere hacerlo, al final no da ningún paso. Nunca se está suficientemente preparado para nada. Se hace camino al andar. Lo importante es tener pasión por el trabajo, ser una persona observadora y curiosa, preguntar, leer, estudiar, absorber de otros. Los demás también pueden aportar ideas interesantes. Y no pararse nunca. Todas estas cosas están a disposición de todas las personas. Tu capacidad de aprender siempre está intacta, a la espera de que te decidas a ponerla en práctica. Ella te llevará donde quieras.